Mbuo buatc Aa^ten Zingh nyei mienh ganh nyungc nyei oc. Yie doqc bun muangx. Aa^ten Zingh hnangv haaix nor? Ninh mbuo se buoqc zaangc zienh nyei mienh. Ninh mbuo buoqc zaangc ziex ziex nyungc zienh. Ninh mbuo oix muangx mienh gorngv taux cong-mengh nyei jauv caux siang nyei jauv bun ninh mbuo muangx. Maaih norm dorngx nor, jangv nyei heuc domh zuangx zaamc, ninh mbuo kungx mingh naaic muangx mienh gorngv waac hnangv. Se yiem norm dorngx yiem ndaangc Giduc cuotv seix 500 ninh zingh naaic lauh loh, norm zingh nyei mienh daaih mingh naaic muangx mienh gorngv cong-mengh waac, oix muangx mienh gorngv waac. Yiem naaic jiez gorn ndaangc Yesu cuotv seix 500 ninh zingh, yiem naaic jiez gorn maaih norm dorngx bun mienh mingh naaic muangx cong-mengh mienh. Ninh mbuo kungx hnamv oix muangx cong-mengh nyei waac. Naaic norm zingh nyei mienh hnangv naaic. Ninh mbuo mingh yiem naaic se weic mauv hnangv daaih nyanc liuz hnaangx nor, daaih mingh zuov juov muangx aqv. Norm zingh nyei mienh ganh nyungc gaax, oix cong-mengh nyei waac, oix mienh gorngv taux siang nyei jauv. Haaix nyungc yaac baac gorngv benx loz nyei jauv nor, ninh mbuo ziouc mv muangx aqv. Hnangv mbuo zunh doz mienh njaaux mbuo haaix nyungc aqv. Mbuo zunh doz mienh haaix zanc yaac gorngv Tin Deic Douh da'yietv zaang da'yietv mingh taux da'cietv yiemc hnangv, haaix zanc yaac gorngv naaic nor hnangv nor. Jiu-baang mienh oix muangx nyei fai? Jiu-baang mienh youx haic aqv. Jiu-baang mienh youx haic. Hnangv naaic njaaux mbuo se naaiv yaac mv zeiz gorngv dorngc nzengc, weic zuqc wuov norm zingh nyei mienh oix muangx siang nyei, haiz siang-leiz daaih taux naaic ninh mbuo muangx aqv, loz nyei ninh mbuo mv muangx. Maiv zeiz kungx dongh naaic norm zingh nyei mienh hnangv. Yie sienx mbuo Iu-Mienh yaac naaic norm dorngx fih hnangv, sienx Ziouv mv sienx Ziouv fih hnangv, doz deix loz-waac gorngv mingh gorngv daaih naaic ninh mbuo yaac mv oix muangx. Hnangv naaic mbuo oix zunh doz dongh wuov norm dorngx nor, mbuo oix zuqc tiuv zunh doz qorng fai mbuo gorngv mingh ganh bung, weic zuqc Ging-Sou naaiv mingh ziex ziex bung. Mv baac mbuo haih baeng wuov deix Ging-Sou mingh gapv ganh norm dorngx duqv nyei, dongh mbuo zunh liuz nyei Ging-Sou. Mv baac maaih deix gorngv bieqc zuqc mbuo mbenc nyei Ging-Sou mbuo dorh mingh gapv. Fai mbuo aengx mbenc norm dorngx yaac duqv nyei, mv baac mv hnangv loz nor mbenc aqv. Mbenc siang nyei, weic zuqc Ging-Sou nyei waac naaic ninh beiv hnangv i maengh nzuqc, hnangv yietc zungv i maengh nzuqc laic se mv zeiz hnangv nduqc zungv. Ging-Sou nyei waac naaic hnangv yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev nyei i maengh nzuqc laic. I maengh nzuqc laic bun cing gorngv haih gaatv zuqc gorngv nyei mienh, haih gaatv zuqc haaix bung yaac haih mingh duqv taux, gaatv mingh wuov ndaangc, gaatv nzuonx nqa'haav, gaatv mingh taux feix bung, haaix ndau yaac mingh duqv taux. Hnangv naaic, Ging-Sou nyei waac mbuo zunh yiem naaic gu'nyuoz muangx Ging-Sou nyei mienh se maaih camv yiemc mienh. Giduc mienh lorqc, mv baac camv yiemc mienh. Maaih deix maiv gaengh maaih sienx fim, maiv gaengh buatc Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei waac, maiv gaengh sienx hnangv naaic. Maaih deix sienx Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei waac, mv baac maiv za'gengh sienx nzengc, kai deix. Maaih deix zien-zien nyei sienx Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix muangx Ging-Sou oix hiuv nyei, mv baac maiv oix ei. Maaih deix muangx Ging-Sou oix hiuv oix ei weic zuqc oix duqv Tin-Hungh a'hneiv ninh. Maaih ziex nzangc ziex yiemc mienh muangx Ging-Sou. Meih mbuo gapv zunv daaih muangx yie njaaux meih mbuo naaiv, mv baac maiv zeiz dongh nyungc. Maaih yietc nyungc se oix muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac yietc dauh caux yietc dauh maiv fih hnangv. Zien jauv daaih hnangv naaic, yie gorngv zaqc, yietc laanh mienh caux yietc laanh mienh mauv nyei jauv mbuo daaih muangx Ging-Sou naaic maiv fih hnangv oc. Maaih deix oix hiuv, oix ziouc hiuv hnangv, mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv. Maaih deix oix hiuv daaih daaih ei jienv zoux. Maaih deix kungx oix hiuv hnangv, maiv hnamv taux ei jienv zoux. La'guaih hiuv hietv jienv wuov ndaangc yaac maaih. Dauh hoqc Ging-Sou maaih camv nyungc. Giduc mienh yie funx gorngv hnangv haaix yaac longx da'faanh mbuo dauh hoqc nor, haaix dauh yaac zeiz dauh hoqc mbuo daaih duqv Tin-Hungh nyei waac. Maiv gunv ih zanc mbuo mv gaengh bieqc hnyouv, mbuo maiv gaengh yiem sienx fim nyei jauv hlo benx domh mienh, mv baac mbuo hoqc hiuv mi'aqv. Dinh hnoi Tin-Hungh oix longc dongh mbuo hoqc hiuv nyei jauv njaaux mbuo, kuinx mbuo, donv mbuo, bun mbuo manc-manc hlo jienv faaux yiem sienx fim nyei jauv, manc-manc yietc hnoi hlo deix, yietc hnoi hlo deix. Hlo wuov joux waac se ei jienv Ging-Sou zoux, se daaih gorngv heuc hlo oc. Hlo wuov joux waac nyei eix leiz, mbuo daaih hoqc Ging-Sou se gorngv mauv jienv oix hlo nor oix zuqc ei. Se gorngv mbuo maiv oix sienx fim hlo jienv faaux, lingh wuonh wuov bung hlo jienv faaux nor, mbuo maiv ei nor maiv haih hlo aqv. Daaih hnangv fu'jueiv hoqc gorngv waac, fu'jueiv hoqc yangh jauv nor, kuv jaa yungz daaih gu'nguaaz siqv ninh maiv haih mbienv sin, bueix haaix bueix wuov, hopv jienv nyorx mingh ninh hnangv nor. Gunv zoux gunv henv, gunv zoux ninh sin gunv hlo jienv faaux, henv jienv faaux. Taux ninh maaih qaqv ninh hnangv nor zoux aqv, dongh baaux aqv. Mbuo maaih gu'nguaaz-fun, maaih jueiv yaac dorh hlo camv dauh, aengx maaih gu'nguaaz-fun, gu'nguaaz-faqv zungv samx maaih saah. Dongh baaux gaengh maaih faqv fai oc? Gaengh maaih, maaih fun, maaih fun hnangv. Meih mbuo dorh fu'jueiv yaac camv, yaac maaih gu'nguaaz-fun lo haaix. Meih mbuo samx mangc gu'nguaaz-fun naaic, yungz cuotv daaih bueix haaix bueix wuov ninh maiv maaih qaqv. Hopv jienv nyorx mingh ninh hlo, hlo jienv mingh ninh dutv dutv wuov, ninh zoux haaix nyungc ndaangc? Ninh nyei henv ninh zueiz haaix nyungc? Daauh nyungc ninh zueiz. Ninh njangx mingh njangx daaih oc. Ninh haih njangx, ninh haih mbienv nqopv, maaih deix mbienv nqopv jienv, maiv haih jiez sin. Zinh ndaangc yie se dorh gu'nguaaz nyei mingh wuov zanc, mv bieqc horqc dorngh naaiv, gu'nguaaz faix nyei naaic, deix mbienv nqopv jienv ninh ngutv-ngutv nyei, jiex mv duqv sin yaac maaih nyei. Kuv jangx faix nyei naaic, gaengh hlo naaic haih mbienv nyei lorqc, mbienv nqopv jienv haih jiez sin, mv haih aengx mbienv mingh ninh ngutv-ngutv nyei nyiemv. Hnangv naaic yaac maaih. Haih mbienv sin liuz aengx zoux haaix nyungc? Dangh ninh haih zoux daaih henv, ninh haih jiez sin zueiz, zueiz ndaangc, zueiz ndaangc fai nyorng ndaangc aqv? Zueiz ndaangc, zueiz duqv jienv, zueiz caux se, zueiz caux maiv jienv oc, haih ndorpc nyei oc. Aengx zueiz lauh deix dien aqv, zueiz duqv jienv aqv, zueiz duqv jienv aqv, nzunc hnoi aengx zoux nyungc zoux haaix nyungc nzunc naaiv? Se maaih i nyungc zoux oc. Yie buatc gu'nguaaz naaic i nyungc. Nyorng ndaangc, nyorng ndaangc. Aengx maaih dauh baav maiv nyorng, maaih dauh baav maiv nyorng, dongh longc ninh nyei zaux hnangv nor, hnangv nor zoux maiv zueiz jienv mingh wuov ninh. Ninh mv kangv nyorng oc. Maaih dauh baav zoqc nyei gauh camv nyorng lorqc. Yie samx mangc liuz aeqv, nyorng fai hnangv zueiz maiv kangv nyorng daaih hnangv naaic ninh ganh zueiz jienv haih hnangv naaic mingh, fai caa deix ga'hlen haic ninh haih mingh nyei. Zoqc nyei, maiv nyorng nyei gu'nguaaz naaic zoqc nyei. Liuz nqa'haav hnangv nor zoux, ninh mingh lorz dorngx nyau jienv zeiz nyei saah? Souv jiez sin, nyau jienv naaiv ninh souv jiez sin aqv. Mv gaengh haih yangh mv baac ninh souv jiez sin ndaangc aqv. Souv jiez sin, mbuo domh mienh oix zuqc mangc jienv, dangh nza'heix ndorpc, dangh baav daaih ndorpc, m'nqorngv zong ga'ndiev an nza'heix zoux hoic zuqc ninh mangc jienv. Gorngv naaiv zoux haaix nyungc? Mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Kuv jangx mbuo haih ei diqv dien, aengx manc-manc ei camv jienv camv jienv faaux daaih hnangv gu'nguaaz hoqc mbienv sin nor, dangh hoqc jiez sin daaih zueiz, dangh hoqc nyorng fai hlaatv daaih oc. Yie la'kuqv joux waac hlaatv nor maah, hlaatv jienv mingh, ninh maiv nyorng aqv, da'faanh baav jueiv gu'nguaaz faix naaic, hlaatv jienv mingh. Manc-manc aengx souv jiez sin, nqa'haav cingx daaih aengx manc-manc yangh jauv. Yie buatc gu'nguaaz naaic oix yangh jauv gau, ninh mbuo oix yangh jauv mangc mv haih yangh, baac oix yangh gau deix ndorpc. Kuv jangx yangh oix zuqc baav jienv zoux zoux naaic, jiez sin naaic mingh daaih mv gaengh henv benx naaic ninh ndorpc. Lingh wuonh nyei jauv fih hnangv nyei. Mbuo hlo jienv faaux taux mbuo aengx haih yangh jauv, aengx manc-manc hlo jienv mingh. Sin zaangc nyei gu'nguaaz siqv se hopv jienv nyorx mingh, nqa'haav ninh aengx haih hlo jienv faaux, haih nyorng haih zueiz, haih yangh jauv, ninh nyanc hopv aengx manc-manc nyanc duqv gauh cou deix, manc-manc tiuv jienv mingh. Mbuo lingh wuonh fih hnangv nyei, kuv jangx benx gu'nguaaz naaic, lingh wuonh benx gu'nguaaz naaic, banh ziu mbiaanc hnangv nor, nyanc duqv nyei fai ngauh ngauh nyei se nyei saah, banh ziu mbiaanc mv duqv. Haaix nyungc ngaengc deix ninh yaac nyanc mv duqv. Lingh wuonh nyei nyanc hopv yaac fih hnangv nyei, hnaangx ngaengc dongh haaix nyungc orqc? Nyanc hopv ngaengc naaic dongh haaix nyungc orqc? Wuonh bov aac, lingh wuonh nyei nyanc hopv ngaengc naaic dongh haaix nyungc? Nyanc mv duqv aqv, nqaengx aqv. Dongh kuov naaic, lingh wuonh nyei nyanc hopv ngaengc nyei, ngaatc maiv duqv, ngaatc maiv bieqc, haih nqaengx nyei. Dongh haaix nyungc zunh doz waac orqc? La'guaih zunh wuov, la'guaih zunh, se la'guaih zunh. La'guaih gorngv naaiv gorngv wuov, se gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv longx gau daic, gorngv longx gau daic loh. Diev mv duqv aqv naaic, ngaengc aqv naaic, Ging-Sou sienx naaic, sienx mienh naaic. Mv zeiz dongh baac gorngv zuqc dongh kuon bieqc hnyouv dorngc. Zunh doz nyei waac maiv zeiz gorngv ndau wuov nyei wuov kuv jangx hoqc zunh doz mv zeiz. Gorngv taux lingh wuonh benx fu'jueiv nyanc mv duqv hnaangx ngaengc, mv duqv orv kuv nyei baac nyanc mv duqv hnangv dongh baac gorngv nor. Ging-Sou gorngv zuqc haic hnangv nor. Yie zanc naaic Ging-Sou gorngv zuqc haih mun haic aqv, hnangv nor. O, qiex jiez nor, nqaengx zuqc se qiex jiez. Hnangv wuonh kuon nyei njaaux nyei naaiv baac ngaengc nyei orqc, hnaangx ngaengc orqc. Maaih deix nyanc gau cin naaic lov lov mv cuotv nyei nqaengx jienv cin naaic mv haih daaih ni. Maaih deix nqaengx jienv se mv norqc duqv njiec taux ih zanc naaiv. Hnaangx ngaengc se hnangv naaic. Ging-Sou gorngv gu'nguaaz naaic daaih hopv nyorx maiv haih nyanc hnaangx. Baulo gorngv Ko^lin^to jiu-baang, zinh ndaangc yie uix mbuo longc nyorx uix mbuo. Taux ih zanc yie corc se oix zuqc longc nyorx uix meih mbuo. Meih mbuo zungv horpc zuqc hlo mv baac caux aengx oix hopv nyorx hnangv. Bun cing nor jiu-baang hnangv haaix nor, lingh wuonh hlo siepv fai donx, donx haic orqc. Zinh ndaangc njaaux mbuo longc nyorx uix mbuo taux ih zanc aqv, zuqc lauh haic, aengx oix zuqc longc nyorx uix mbuo caux se nyanc mv gaengh duqv hnaangx. Mbuo lomh nzoih caangh laangh mangc gaax, weic haaix diuc maaih deix Giduc mienh hopv nyorx maiv lauh nyanc duqv hnaangx aqv. Maaih deix yaac yie seix mienh daaih kungx hopv nyorx hnangv. Yie fu-sux Tin-Hungh daaih gox aqv, fu-sux 40 lengh hnyangx, fu-sux Tin-Hungh daaih lauh, yie samx mangc. Maaih deix gox nzengc mv baac za'gengh aengx hopv nyorx oc, kangv nyanc hnaangx aqv. Muangx naaic zunh doz ngaengc deix naaic muangx mv duqv aqv. Taux jiex seix yaac muangx mv duqv lorqc. Weic haaix diuc hnangv nor? Mbuo yietc zungv caux jienv caangh laangh mangc gaax weic haaix diuc maaih deix Giduc mienh yiem sienx daaih taux ninh guei seix mv baac daaih nqemh Ging-Sou gorngv zuqc ninh, hemx zuqc ninh aqv. Weic haaix diuc hnangv naaic orqc? Yie gorngv naaiv za'gengh maaih, mv la'guaih gorngv oc. Maaih camv lorqc naaiv nyungc. Yie nor, yie buatc nor, maaih hoqc nor ninh mbuo za'gengh mv bieqc hnyouv. Maaih hoqc nor ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo bieqc hnyouv nyei, ninh mbuo gorngv, Aav, mv zuqc ei ninh mbuo ganh nyei aapv eix aac, mv zuqc gorngv ei duqv ndongc naaic longx lorqc nor, nyungc fiem-fingx nyei aac. Ninh mbuo maaih hoqc nor hnangv nor, maaih hoqc nor gengh mv bieqc hnyouv, mangc daaih hnangv nor. Mv bieqc hnyouv zuqc deix, dongh hnangv gorngv mv zuqc ei muotc lorqc naaiv nyungc mienh naaic, ninh mbuo naaic deix nor yie hnamv daaih ninh mbuo bieqc hnyouv deix nyei, mv baac yaac mv gaengh gorngv bieqc hnyouv duqv longx ndongc haaix nyungc. Dongh naaic deix naaic ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, mv taaih Ging-Sou, mv maaih hnyouv oix bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo, ninh mbuo mv oix ei naaic hnangv naaic. Ndorm yie taux mbuo doqc ga'naaiv hnangv, yie bieqc oix bung oc. Gunv mienh oc. Gunv mienh, laengz zingh oc, laengz zingh mbuox oc. Tin-Hungh tengx jienv meih hoqc siepv nyei, wuov bung yaac hoqc haih siepv nyei oc. O, laengz zingh meih mbuo caux jienv hnamv. Yie se daaih gauh lunx dongh ninh mbuo jiex seix ndaangc wuov deix, yie gauh lunx yie daaih samx mangc jienv ninh mbuo daaih, yie zaqc yie gox ninh mbuo jiex seix mingh lauh wuov deix. Yie fu'jueiv buatc ninh mbuo benx domh mienh 20 lengh hnyangx, 30 hnyangx nyei dorngx, yie benx fu'jueiv buatc ninh mbuo hnangv nor. Taux ninh mbuo guei seix yaac daaih maiv hlo, daaih hnangv nor nyanc duqv hnaangx aqv, kungx hopv nyorx hnangv. Dongh kungx hopv nyorx deix Giduc mienh ninh mbuo yaac maiv a'hneiv zunh doz mienh gorngv zuqc ninh mbuo oc. Ging-Sou ninh mbuo yaac mv doqc aqv, deix ninh mv oix doqc Ging-Sou oc. Mienh yaac mv oix ei. Gorngv zuqc nor ninh mbuo nzorng nyei oc. Ninh mbuo mv oix ei oc, mv ei jienv zoux, dongh mv deix naaiv mv ei jienv zoux aqv. Ninh mbuo nyei lingh wuonh haaix zanc daaih hnangv loz wuov maiv haih hlo jienv faaux. Mangc Ging-Sou gorngv taux yiem Hipv^lu Sou yaac gorngv taux naaic nyei, gorngv taux naaic lingh wuonh benx fu'jueiv nyei jauv, gorngv taux naaic caux jienv Hipv^lu wuov ninh gorngv oix hlo oix zuqc hnangv haaix nor zoux oc. Hipv^lu gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo oix hlo nor mbuo zuqc haaix nor zoux. Torngv jauv nyei ga'naaiv 12 zaang. Zuqc guangc torngv jauv nyei ga'naaiv oc. Dongh naaic deix naaic ninh mbuo maiv kangv guangc nor, ninh mbuo maiv kangv guangc, maiv kangv guangc torngv jauv nyei ga'naaiv nyau jienv nyei zuiz nor ninh mbuo maiv haih hlo.